Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марша вогӀийла массо а. Вай тахана прямой эфирехь ду. Вай хӀара прямой эфир ян аьтто бинарг Нохчийн Республикан дешаран, Ӏилманан министерство ю. ХӀара мероприяти дӀахьош ерг республикан берийн кхиазхойн кхолларалла кхиоран кхерч ю. ХӀара студи, хӀара хаза чоь региональни тӀетоьхна дешар кхиоран кхерчан хӀусамехь ю. Сан цӀе Анзор ю, дикачу хӀуманна тӀехь даггара шун накъост ву, иншааллахӀ. Вай долчу хьошалгӀахь ву вай гӀали Берёзк посёлкера рузбан маьждиг имам волу Магадаев Анвар-Хьаьжа. Анвар-Хьаьжа, хьо марша вогӀийла. Делера маршалла хуьлда. Хьуна Дела реза хуьлда. Тхо долчу варна а. Дала тӀаьхье беркате йолуш хуьлийла вай вовшахкхетар. Амин. Хууш ма-хиллара, вай къамел хӀинца прямой эфире дӀахьур долуш ду, вайга хьовсуш, вай махкахой, къаьсттина кегийрхой бу, иштта кхин дукха хье ца деш, вай къамел дӀадоладе вай. Вай дуьйладалле, суна ала луур дара вай хьовсархошка. Шайн хаттарш эфире схьадахкийта, ницкъ ма-кхоччу, вай хан тоьаш хилахь, вай жоьпаш дала хьовсур ду, Дала мукъ лахь. Дала тӀаьхье беркате йолуш хуьлийтийла вай лелош дерг. Амин. КхоалгӀачу январехь, 1864-чу шарахь, шийлачу Ӏуьйранна дӀавигира тӀаьхьа доцуш, когахь а доцуш, когахь туьйдина неӀармачашца цхьа гӀийла миска саг. Иза мила вара те, хӀун бахьана дара те, хӀун новкъарло йина хилира те оцу гӀийлачу миска стаго? Амма ас цхьа хӀума эр дара цунах лаьцна. Россин пачхьалкхана дуьхьал тӀемаш беш, хӀаллакьхилла кхачийна доллуш хиллачу нохчийн къомана машар кхайкхош веанарг-м вара иза. ХӀара дуьне Дала вайна делла дац шуна, тӀом вай бац шуна. ХӀара дуьне керстанахана делла ду Дала, хӀара керстанийн хӀусам ю шуна. Вовшийн дезаш хилалаш, вовшийн дезаш хилалаш, шу вовшийн дезаро, вовшийн дашаро хьалхадохур ду шу. Даиман АллахӀ Дела дукха хьехавелаш, иза шу герз ду шуна, бохуш хилла цуьнан хьехамаш. Вай таханлера къамел хир ду Илсхан-Юртара шен схьавалар долуш, шен да Киши, нана Хеди йолуш, Дела воккхачу велех лаьцна. Илсхан-Юртара шайх олу цунах, Мубарик-Хьажи олу цунах. Цуьнан цӀе йоккхур яц, цуьнан ларам беш вай махкахь болуш болу эвлаяаша, царна тӀаьхьахӀиттина болчара церан цӀе йоккхуш, цӀе ца йоккхуш ма-хиллара. Анвар-Хьаьжа, юха вай Илсхан-Юртара шайхах, Делан велих лаьцна ду вай тахана долуш долу къамел. Дийцахь, алахь вайна, Хьажис, Мубарик-Хьажис беана хилла болчу балхах лаций, цо деанарг хӀун дара те, муха дара те? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла, къинхетам хуьлда махкахошна а, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Уггар сийлахь а долуш, Дала даздина долуш дикачу умматана. Вайн ма-хаъара, Дала пайхамарш бахкийтина хӀора заман чохь. Уггар хьалхарниг Адам волуш, тӀаьхьарниг вай элча волуш, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен-шен заман чохь дин кхайкхош бахкийтина уьш, Дела цхьаъ вар хилла цигахь. Основа эр ду-кх вай оьрсийн маттахь. И АллахӀ цхьаъ вайта, тӀаккха цу заман чохь долуш долу Делаца накъосталла деш долу хӀуманаш дӀадахий, цул тӀаьхьа адаман юкъахь долуш долу хаза гӀиллакх даржор. Цуьнга кхойкхуш баьхкина бу мел веана волуш волу пайхамар, геланча. Цхьаберш шайн тептарш долуш хилла уьш, тептарш доцуш хилла уьш. ТӀаккха и берриг пайхамар шен-шен заман чохь хӀара дуьне мел лаьтташ ду, мел хан ю хӀара долу, АллахӀ Далла дика хуур ду иза, шен-шен заман чохь Дала пайхамарш бахкийтина, тӀаьхьара вай элча волуш. ТӀаьхьара элча. ХӀора пайхамар шен-шен къоман ваийтуш хилла, шен-шен къоман ваийтуш хилла, вай элча дуьненна ваийтина, массарна, массо а къаьмнашна ваийтина, кхин тӀаьхьа шел кхин вогӀур воцуш. Цаьрга дийцина хилла долуш долу тептарша Делан дин доссош, Делан шариӀат, цуьнан закон дахьаш баьхкина бу вай пайхамарш. И закон цара дӀа а кхайкхийна, тӀаьххьара вай элча веана Къуръанций. 23 шар чохь Дала доссийна Къуръан доза, кхин хьала дӀаболу болу пайхамарша, церан мел долу тептарша дӀа а даьхна, тӀаккха хӀара ду шуна хӀинца вай лело дезаш дерг аьлла, цу чохь Ӏамал ян йиш йоцуш, оцу Къуръан чохь Ӏамал йийр йолуш вай элча веана мухӀар таӀош. И дӀаделла. Цул тӀаьхьа Дала адамийн дегнаш гӀелделча, Ӏесалле чубоьссича, Дала шен-шен заман чохь маьӀ-маьӀӀехь АллахӀ Дала шен гергара нах бохкуьйтуш хилла. Цу вай гергара нах, аша атта кхочуш ца хилла цаьрга уьш. И гергарло Делаца Ӏамал йина, Ӏибадат дина, ша дегӀ охьа а таӀийна, нахана пайдехь дерг дӀа а делла, шайна Ӏазап деш, нахана пайда беш, шайна гӀело а еш, нахана дика деш. Дийнахь буьйсанна Дела хьахорций, дегнаш маттаций, баланаш, халонаш, массо а хӀуманах чекхбевллачул тӀаьхьа АллахӀ Дала эвлияалла делла царах. И эвлияаша, царах цхьаъ вай Илсхан-Юьртара шайх ву-кх, ас Дала къайле таӀийойла цунна, Дела реза хила цунна, Дала Ӏалаш войла. Иза вар бахьана Пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, деана долуш долу дин. Оцу дин чохь тӀаккха бусалба наха, тӀаккха динахь болуш болу нах уьш кхиош. Дела хьахорца, Дела везарца, машарца, гӀиллакхаца, вовшаха къинхетаме хиларца, тӀаккха цаьрга Делан алсам хьехавайтарца. Оцу Пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, дитина долуш долу суннаташ цу юкъера цхьацца пайданаш хьаоьцуш, уьш дӀалуш хилла цара къоманна, хӀара леладелаш, хӀара деза ду шуна, хӀокху тӀехь даиман хилалаш, хӀара деза ду шуна бохуша. Иштта и эвлияаш шен-шен заман чохь Дала нисдина, оцу элчан умматан гӀо деш, и элчан уммат декъалдархьама, церах беркат далийтархьама. ХӀунда аьлча элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа дика стаг аьлла-кх Пайхамарца. И Ӏаш волчу меттахьа, и стаг мел ву, и стаге дикал, и стаг мел ву, цуьнан гондахь болуш болу, цунах хьакхалуш хила болуш болу, цуьнан гондахь болу лулахо хила иза, гергара хила, цуьнан хӀусамехь Ӏаш берг хила иза, цуьнга бистхуьлуш берш хила иза, цуьнца гергара долуш хила, 100 стагана Дала тӀебоссалуш болу бала дуьхьалур бац, цхьа стаг бахьана долуш. Дала и эвлияаш бохкийта, тӀаккха эзаршкахь нахана бала юхатохархьама, цара дина долу доӀий царна жоп дала. Царна, тӀаккха цара хьабеш болу балхана, царна тӀаьхьахӀиттина болуш болу нах Дала зе а зуьйш декъалбархьама, иштта элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннат даржош, цуьнан гӀиллакх даржош, цуьнан оьздангалла даржош, иштта хьабаьхкина шен-шен заман чохь, шен-шен меттахь Делан гергара нах хилла, церах цхьаъ Илсхан-Юьртара шайх а хилла, нохчийн къоме а веана иза, гӀалгӀайн къомехь а хилла иза, кхин а дехьа-сехьа цунах шорта пайданаш баьлла-кх. Дела реза хуьлда, Илсхан-Юьртара Хьаьжа вай ма-аллара, цо шен муридашна хьоьхуш вирд хилийла, цо юкъадаьккхина долуш долу зикар, иштта оцунах лаций, алахь цунна, инкарлонаш еш нах хуьлу, шариӀатаца и догӀуш хилар, тӀаккха иза оцунах лаций ахь ала луур дара. Мегар ду. Хьаьжа, Дала къайле цӀанйойла цуьнан, и Делах кхоьруш стаг хилла иза. Хьаьжа доцург, бусалба динехь доцург нахана юкъа а даьккхина, и хӀума дийр долуш вац иза, эвлияъ ма ву иза. Вуйла хаьа вайна эзаршкахь, эзаршкахь нах и хилла хилар, и хилар бӀеннашкахь нах хьакхаьчна ву. Пайхамаран хьадисаш хьакхаьчнарш муьлш бу? Нах ма бу уьш вайна хьакхаьчнарш. Пайхамарс элира, цуьнан асхьабо элира, хьенехо элира, хьенехо элира, хьенехо элира бохуш хьакхаьчна ду-кх и асхьабаш. Цхьана наха, и пайхамаран хьадисаш, цхьана нахера хьакхаьчна ду-кх вайна уьш. Оцунах теша а тешна, вай элча гина воццушехь. Вай элча гина а воццушехь, хезна а воццушехь, цхьана наха дийцарара бохуша, хьадисаш хьа а деана, Бухари хили, Муслим хили, Тирмизи хили, кхиберш хили, ша гул а дина, цхьана нахера хьаэцна хьадеана ду-кх и хабар. Иштта дикачу нахера, Делах кхоьруш болчу нахера вайна хьакхаьчча-кх Хьаьжа лелийна болуш болу болх. Пайхамаран асхьабашкара Ӏилма хьаэцарх терра, оцу Делан гергара гато лелийна долуш долу хӀума цуьнан мурдашкара вай хьаэцна. Иза харцо юьйцур йолуш вац, цо харцо йийцина меттиг бац, шариӀатахь, бусалба дин чохь доцуш долу хӀума, и юкъа шегара юкъадаьккхина Хьаьжа лелор долуш вац. Цхьаъ. ШолгӀа догӀу имам Шамил, Хьаьжа волчу заман чохь имам Шамил Ӏеламнах вовшахтоьхна цигахь, тӀекхайкхина, дӀакхайкхина, дуккха а церан кхечо хилла-кх, вовшахкхетарш дукха нисбелла церан. Цара цигахь болуш болу дешна нах олуш хилла-кх Хьаьжига: «Ахьа лелош болу хӀара болх тхуна тхайн жайнашкахь кара ма ца до», олуш хилла. «Тхуна тхайн жайнашкахь кара ма ца до», олуш хилла. Вайна хаийта боху жайнаш а, иза дешна наха деш ду иза. Тахана а деш ду, уьш даиман деш хила хьадехкина ду. Жайнаш а лаьтта боху тӀехь миллионами ду, миллиардами бу. Цара шайна хетарш ду цу чу Ӏадехкинарш. Суна иштта хета, шен-шен заман чохь яздина а ду иза. Шайна хетарг, шайна Дала делла долу хьекъал цийний, шайна Дала делла долу кхетам цийний Ӏадиллина жайна ду иза. Оцу жайнаш цийний цара закон дина, цу чохь долуш долу хӀума хьаоьцуш леладо вай, цхьана мазхӀабехь кхин ду цунна маьӀна, ШафиӀи мазхӀабехь кхин ду цунна, Малики кхин, кхечу Ӏеламнаха кхин олу, нийсса цунна дуьхьал дерг вукхо олу. Цундела устаза хӀун аьлла оцу Ӏеламнахе? Жайнаш Ӏад а дитий, дӀа а ца доьлхуш, шайна хьалха долчун чу хьовсийша олуш хилла. Иза хӀун ду хьуна аьлча, Делан калам ду иза. Оцу чохь бу шуна и болх, шен болх хала бац шуна. Шен цхьа а Лавхьул Махьфузе а вахана, цхьанхьа вахана, леха безаш бац шуна шен болх, шен болх атта бу шуна, оьрсийн маттахь аьлча, простой бу хӀара болх. Ва аьлла, ахь хала дан дезаш дац хӀара. Къуръан аятехь карор бу хьуна хьажа болх. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь карор бу хьуна хьажа болх. Цундела хьажа олуш хилла, шайн хьалха долчун чу хьовсахьара шу. ДӀо дехьа а ца гӀерташ. Оцу хьалха долчунца Далла, пайхамар бохуш дерг дахьаш веана ша, дӀавоьдучу хенахь тхуна хӀун дуьту аьлча, Деле, пайхамар вуьту ша аьлла, ма вана, ай, китаб, суннат ду иза. Оцу чу хьовса аьлла. Бакъду, оцу чу хьош волчунна Дала цхьа дика динчунна оцу Къуръанах кхетам ло. Амма бакъду, цунах кхета ца лууш волу стага, суна иштта кхета лаьа хӀара аьлла, шен мозг, шен хьекъал цхьана хӀуманна тӀехь сацийна стаг вуй, дехьа-сехьара бакъонаш хьаэца ца лууш волу цхьаверг, цхьана меттачуьра аравер вац ша бохуш. Цунна тӀехь девзар дац, тарикъат хӀун ду а девзар дац, хьажа болх хӀун бу а бевзар бац. Ткъа болх, валлахӀи, Къуръанехь бу шуна, суннатехь бу шуна. Масала, ерриг оршотах лаьцна ахь хьааьлча, ерриг оршот хӀунда дина те хьажа? Среда, воскресенье ду иза. Буьйса ю-кх иза. Буьйса лара лоруш. МаьркӀажа ламаз дечул тӀаьхьа ма ю цунна условие. Малхбуза ламаз дац, маьркӀажа ламаз ма динна. Вовшах а кхетий, динан вежарий. Хьажа къамел деш заман чохь. Динан ваша, динан ваша, динан ваша олуш хилла баха. ТӀаккха динан вашига и хӀун боху, хьан вирд ваша аларх цо, вирд ваша аларх, вирд цхьаъ долу нах бохург ду иза. Амма бакъду, устаза дина долуш долу, хьажа дина долуш долу къамел, иза муьлхха бусулба стагана догӀуш ду, муьлхха бусулба стагана пайда эца йиш йолуш ву. ХӀунда аьлча Ӏалам устаз хӀунда аьлла цунах, хӀо лаьтта букъа тӀехь шена луучо лаца йиш йолуш ву. Хьол пайхамар шен-шен заман чохь бахкийтина, вай элча Ӏаламан веана ву-кх массарна, массо а къомаш. Вай устаза муьлххачо ван а веана, шен устаз вина лаца йиш йолуша, цхьа а даза доцуш, граница йоцуш, тӀаккха дихкан доцуш, муьлххачо шен устаз вина лаца йиш йолуша, Ӏалам устаз ву иза. Цундела цо ша къамел деш заман чохьа, Дала, пайхамар догӀуш дерг олуш хилла цо, муьлхха бусулба стага, не только шена тӀаьхьахӀиттина муьридаш, муьлхха волуш бусулба стага лаьтта букъа тӀехь Ӏелам хилла иза, кхечу къомах хилла иза, къамелах пайда эца йиш йолуш, цуьнца Ӏамал ян йиш йолуш, а дан а долуш, китабехь, суннатехь иштта веана ву хьажа. ХӀинца ахь ерриг оршот хьахийча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен цӀена долу хьадис аьлла вай, массарна девзаш хьадис ду иза, цуьнан сахьихь ду, дац, дийца оьшуш долчу массарна девзаш ду иза. Абу Саламас дуьйцу, пайхамарс, Ӏалайхиссалату вассалам: «تعرض الأعمال في كل يوم خميس واثنين», баха. Веза сийлахь волуш Далла тӀе хьалахьуш ю шуна Ӏамалш. Оршот дийнахь а, еарий дийнахь хьалахьуш ю аьлла. Дийнахь. Дийнахь хьалахьуш ю аьлла. ТӀаккха устаза хӀун аьлла, еарий оршот буьйсанна вовшахкхеталаш аьлла. ЖамаӀат елаш аьлла, тоба шен жамаӀатаца хилалаш аьлла. Цигахь ламаш до вай, цигахь Дела а хьехо вай, цигахь беш болу белхаш бо вай. ТӀаккха кхечу хенахь «تفتح الأبواب» аьлла. Стигалахь йолуш йолу неӀарш хьайоьлла, еарий оршот дийнахь. Делан лайша йина йолуш йолу Ӏамалш оцу дийнахь Далла тӀе хьалакхоьхьуш ю баха. НеӀарш хьайиллина ю Дала. Вай мел еш йолу Ӏамал малаикаташ Далла тӀе хьалакхоьхьуш ю, Дала уьш къобалъеш ю. Принимать еш ю уьш. «إلا امرأ», аьлла, юкъара ваьккхина пайхамарс, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа стаг воцург. «كانت بينه وبين أخيه». Цунний, цуьнан бусалба вешин юкъахь долуш, «شحناء», ненависть эр ду кхо оьрсийн маттахь, тӀаккха вовшах мостагӀалла долуш волу ши бусалба стаг воцург. Ши бусалба стаг воцург. Оцу шина бусалба стаге дов даьллахь, юкъахь цхьа хьагӀ хиллахь, цатам хиллахь, вовшах вас хиллахь, вай элчан уггар ца дезаш дерг ду, Ӏалайхиссалату вассалам, Церан Ӏамалш хьалаоьцуш яц боху, неӀарш дӀакъовлуш ю цаьршинна. «فأركوا هذين حتى يصطلحا», олу. Стигалара хабар доху цара Делера, вита и шиъ, вита и шиъ олу малайкаш. Церан Ӏамалш шена хьа ма хехьа, церан Ӏамалш Далла тӀе хьалахьуьсуш яц, я дӀа а оьцуш яц. Ши стаг воцург. И шиъ мила ву аьлча, Делаца ширкал динарг ву и цхьаъ. Цуьнан Ӏамал оьцуш яц, хӀунда аьлча и керста ма ву, цуьнан Ӏамал оьцур яц. ШолгӀаниг вовшах дов даьлла, вовшах барт боцуш, хьагӀаца эгӀина волу ши стаг, цаьршиннан Ӏамал хьалахьуьсуш яц, и шиъ ши бусалба стаг ву. Цундела устаза хӀун аьлла? Цатам хуьлу, хьагӀ хуьлу. Пайхамарс, Ӏалайхиссалату вассалам, везан Дела, ша дегӀ ду, кхидолу дегӀмаш санна. Нах санна оьгӀаз доьду хьуна ша, нах санна оьгӀаз воьду ша, и болх шена тӀехь хуьлуш бу хьуна аьлла. Делахь ша оьгӀаз ву хьуна аьлла пайхамарс, Ӏалайхиссалам: «أيما رجل من المسلمين سببته ولعنته جدلته». Ас миллагӀа волу стагана оьгӀаз ван неӀалт алахь, япар яхь, ас цунна дов дахь, «فاجعلها زكاة ورحمة له», аьлла. Ша аьлла долу неӀалти, ша йина йолу япари, ша дина долу дови, ша тоьхнарги, цунна и цӀанвеш хилийта, цунах къинхетам беш хилийта, и хьуна герга вуьгуш бен ма хилийта, аьлла пайхамарс, Ӏалайхиссалам, ша аьлла дерг. Кхидолу нах санна дегӀ ду ша аьлла. ОьгӀаз ван ша хӀун аьлла тарло, везан Дела. Ахь иза цунна кафарат хир долуш, цунах къинхетам хир долуш ма хилийтахь шен аьлла, пайхамар доӀа дина ву Деле. ТӀаккха устаза хӀун до тӀаккха? Ӏамалш дов даьллачунна хьаоьцуш яц, Делан накъостана хьаоьцуш яц, эрий оршо дийнахь. Эццахь стигалара неӀарш хьалахьуш йолуш, устаза амру дина бусалба нахе. Шайн вовшах кхетий маьркӀажа ламаз дечул тӀаьхьа. Шайн Дела, пайхамар хьахабай, вовшах мера а кхетий, хаза зерат а дай, къинтӀера волчо къинтӀера а волий, салам лучо салам лой, хаза жамаӀатца вовшах кхетий, Дела, пайхамар хьахавай, ламаз а дай. И Дела а хьахавай, цигахь оцу зикарца го а баккхий, оцу буьйсанна зерат чу хьолаш аьлла. Анзор волча а ма во, и волча а ма во, хӀунда аьлча цига гӀийбат дан тарло, бухӀтан дан тарло. ХӀунда? ЦӀенна дӀагӀо аьлла вовшах къинтӀера а бай чу, шолгӀачу дийнахь, понедельникехь, четверг Ӏамалш Далла тӀе хьалаяхьа езаш ю. Со хьоьца эгӀана ву, со зерате хьавеъча, эрий оршоте хьавеъча, со хьоьга салам дала дезаш хуьлу. И салам аьлла пайхамарс, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏеламнаха аьлла, салам кхачо ю бусалба стагана юкъе машар хила бохуш дерг. Къамел дина, Ӏахийна, чайнаш ца мелча, машар бохуш долу дашо кхачо вовшах салам далар. Цигахь салам луш ду, Анзор, хьуна хаьа цигахь лой. Цигахь мера кхеташ бу, цигахь Ӏаховшаш бу, цигахь жамаӀатца дӀагӀуттуш бу. ХьагӀ дӀаяла, гамо а дӀайо, маьрша хуьлу и нах. Маьрша хиллачул тӀаьхьа шолгӀа дина эрий оршотахь дийнахь, Ӏамалш хьалахьуш заманчохь хӀара ши стаг цу юкъа ца воьду. Устаз цундела эрий оршотахь вовшах кхеталаш, эрий оршот вовшах кхеталаш, цу дийнахь герз Ӏадиллалаш, хьагӀ Ӏайиллалаш, чӀир Ӏайиллалаш, массо а хӀума Ӏадийта цига дӀа а гӀо, маьрша хила, юха шайн чу а хьолаш. Цхьана аренца дов ца даьлла, дер дацара ца аьлча, шолгӀа дийнахь малайкаш вай Ӏамалша неӀарш хьаилла Дала принять йийр йолуш. Оцу хьадисан тӀе а тевжина, хьаша дӀаболийна болх бу аса. Машаллах, Анвар-хьаьжа, Дела реза хуьлда. Хьажа, дуьххьара ахь дӀадолош хенахь элира-кх, шайн жайнашкахь ма ца карадо Ӏеламнаха олуш хилийра цуьнга. ТӀаккха царна и жайнашкахь уьш тӀекхиънарг бен, царна гайтинарг бен оцу Къуръан чохь, Дала царна гайтина йолчун къайле бен царна хаа йиш ма яц тӀаккха. Вай устазана, Дала къайле ца йойла, цунна гайтина, цуьнга елла къайле хилла-кх иза. Вирд даккхарх, оцу шен устаз шен муридана хьехна долу вирд даккхарх, Илсхан-Юртара хьаьжас оцу хьехна долчу вирдах лаций ала, Анвар-хьаьжа. Ахь аьллачунна тӀекхиар бохуш дерг, пайхамарс аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, шен цӀена хьадисехь, Фатхьул-Бари чохь хуьлу, Бухари хьадис ду иза, шен умматехь мухьаддисунаш хир бу аьлла. Мухьаддисунаш хир бу ца аьлла, уьш хьадис Ӏилма дӀахьоьхуш берш бу, мухьаддисунаш бу аьлла. Шайга илхьамаца къамел деш болу нах хир бу аьлла, пайхамар шен умматехь хир бу уьш аьлла. Ӏаишата мулхьамунаш аьлла царна, цаьрга маьӀна дина цунна. Дала шайга илхьамал деш, даг туьйсуш. АллахӀ Дала даг тесча гӀоп аьлла хаза хӀума хьаделлуш, даг тесча кхетам хьабеллуш, алсам хьабеллуш. ХӀокху хьадисах, масала, хьо иштта кхетахь, хьуна Дала илхьамал цуьнан дика чӀагӀвар кхетош. Мухьаддисунаш хир бу аьлла, Делера шайн къамел хьакхочуш нах хир бу аьлла. Хьажалахь. Пайхамар суьйла, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлча, зерате, бусалба стаг хӀокху зерате воьдуш волу сага, бусалба стаг Делан дуьхьа зерате воьдуш волу сага, цуьнга Делера кхайкхар догӀу, цунна: «طبت وطاب ممشاك», аравалар, дӀавахар хаза хилахь, «وتبوأت منزلا في الجنة», ялсаманчохь меттиг хир ю хьо. Дала олу боху цуьнга. Хьуна и хезаш вац. Ну, хьоьга и олу аьлла, элча аьлла ваьлла, Ӏалайхиссалату вассалам. Вайшинна и Дела ца хазарха, цуьнан илхьам, Вайн пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, цо боху шуна зерате ваханчунна вайшинга хьааьлла иза, амма шен эвлияашна Дала дӀахоуьйтуш хилла иза. Мухьаддисунаш хир бу аьлла. Цундела шен мухьаддис хиларх терра хьажа, тӀаккха Дала шен илхьамалций, шен Ӏилманций кхетам баларх террий, цо оцу Къуръан чуьра, суннат чуьра хьаэцнарг бен цхьа хӀума хӀокху махкахь даьржина дац, я кхечу махкахь даьржина дац цо. Вирдах лаьцна ахь аьлча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, вайн ма хаьара, даиман дуьйцуш хаза ду-кх вайна иза элчано аьлла аьлла. Валлахи, шен дегӀ карахь болчу Делах дуй ма бу ша, цхьа де дӀадолуш ма дац те, 75-зза Деле астагӀфируллахӀ аьлла гечдар ца доьхуш. 75 раз. Оцу вирданна шаьш ламаз дечул тӀаьхьа 15 астагӀфируллахӀ ала аьлла-кх хьажа. Шен ламаз болу дӀабаьллачул тӀаьхьа. Вай дийнахь пхи ламаз до вай, 15 астагӀфируллахӀ, вай пхиъ вовшах тоьхча, 75 хуьлу цунах. Цхьа де долуш дац, хӀора денна и болх беш ву ша аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора денна и болх аша а белаш аьлла, вайна тӀедожийна хьажа. ТӀе а лаций, гӀоьчча аьлла, дехка а дехкий, леладелаш аьлла. ТӀелаьцна ма дӀа ма гӀой, юкъара ца долийта аса. Цхьаъ. ШолгӀа, и 100-зза ла илаха иллаллахӀ алар, и именно и 100-зза дазо тохар мичара даьлла цунна аьлчи, тӀаккха и мичахь ду аьлча, дуй те аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалам, шича хилла турпалайла йоӀ, Умму ХӀани олуш. Цуьнга аьлла-кх элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀийла а ю ша, гӀора дӀа а даьлла ша аьлла, иштта Дела хьахорчу олучу тӀаьхьа хилла иза. Цо аьлла-кх цуьнга: «100-зза ла илаха иллаллахӀ олуш хилалахь», аьлла-кх элчано, Ӏалайхиссалам. ЦӀена хьадисехь 100-зза дазо тоьхна цо. Къуръан чохь Дала боху: «بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم». Масала, дуьйш аят ву. Ламаз шаьш дина бевллачул тӀаьхьа, ламаз шен дазо тоьхна ду, шен арканаш йолуш, шен рукнаш йолуш, шен дӀадерзо дезаш, шен болх бу цигахь. А болх дӀабаьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа ша хьахо, шайн луучу агӀор ша хьахо мукъа ду шу боху Дала. Ира хьахавойлаш, доьлхуш хьахавойлаш, хевшина хьахавойлаш, буьйшина хьахавойлаш. Шайн луучу агӀор хьахор ву аша, Дела хьахор юкъа ла илаха иллаллахӀ дуьйцу, субханаллахӀ дуьйцу, ва бихьамди дуьйцу, массо а хӀума дуьйцу, Ӏилма а дуьйцу, Къуръан дуьйцу, шадерг дуьйцу цу тӀехь. Хьуна елла паргӀат хан ю иза. Цундела устаза хӀун аьлла, ламаз дичул тӀаьхьа и 15 астагӀфируллахӀ аьллаш, оцу элчано олуш хилла долу, Ӏалайхиссалату вассалам. Элчано дазо тоьхна долу 100-зза ла илаха иллаллахӀ сов ца дохуш, кӀезиг а ца деш, ла илаха иллаллахӀ олуш хилалаш. Цул тӀаьхьа кхин цхьа вирд а даккхий, ла илаха иллаллахӀ бохуш вирд а деш, шайн дена а, нанна а мел лолаш, хӀунда аьлча Къуръан чу хьайн деца-ненаца дика хила ма аьлла. И цаьрца дика хилийтархьама, деца-ненаца дика хилийтархьама, бирр гучудаккхархьама, тӀаккха беш болх бу ас. Юха салаваташ дахкар цунна мел вайн и мичара даьлла аьлча, и вайн дийца оьшуш дац, амма именно ламаз дичул тӀаьхьа хӀунда аша и аьлча, вай элчано, Ӏалайхиссалату, цхьа стаг тӀе а веана: «Я РасулаллахӀ, дийнахь кхоалгӀа дакъа дӀахьур дара ша хьуна салаваташ дохкуш, мегар дуй?» аьлча, мегар ду. ТӀаккха ах де мегар, ах сутка мегар ю аьлча, мегар ю. Дерриге шен ламаз деш, шен марха а йолуш, шен хӀума а юуш, и юкъ йолуш хан яц цига юьйцург. И берриге болх хьуна салават дуьллуш де дӀадайа мегар дарий аьлча, пайхамарс аьлла, мегар ду аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела диъ, кхоъ, пхиъ цунна дазо тоьхна дац, хьайна хьашт мел ду салаваташ хьадахка йиш йолуш ву. Цундела вайн цигахь пхи салават ду вайн дуьйцуш цигахь. ТӀаккха пхиппаза салаватий, цунна а даьхкина хьадисаш ду. ТӀаккха 100-зза ла илаха иллаллахӀ, цунна а даьхкина хьадисаш ду. 15 астагӀфируллахӀ, цунна а даьхкина хьадисаш ду. Уьш вовшах а тоьхна, шена тӀаьхьа беш болу нахана хӀара болх лелабелаш, элчан тӀаьхьа даьзнарш хир ду шу, шеца бина болуш болу мах оцу мехаца хоттабелларш хир бу шу аьлла, устаза и вирд тӀедиллина ду кхунна. Вирд бохуш ду, даиман шен хан тоьхна деш долу Ӏибадат боху ду цунах, Ӏарбо дош ду. Вирд бохуш дерг Ӏибадат ду, мухассасатун, шен цхьа определённый хан тоьхна, фи вакъти мухассас, шен хан тоьхна цхьа заман чохь деш долу Ӏибадат ду аса. Пайхамарс аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, кӀезиг делахь аша даиман деш дерг хаза ду шуна аьлла. Иза Далла дукха а деза шуна, кӀезиг делахь даиман деш дерг дукха деза. Цундела даиман делаш иза, дита а ма диталаш иза, лела а делаш аьлла аса. Аятал Курси, азкараш хьан бина болх баьллачул тӀаьхьа ду аса. Дала къинхетам бойла вай. Да, Дела реза хуьлда, шеко йоцуш, Анвар-Хьаьжа, дикох дерг, вай догӀмашна, вайна гӀолехь дерриг, кхана догӀу долуш къематдийнахь, вайна пайдехь хин дерриг, вайна хьахьоьхуш бахкийтина хилла-кх Дала, аьлла аша. Иштта. Хилла дера-кх. Цара хӀун дахьар ду Дала шайга хьаделларг бен. Мухьаддисунаш хилла уьш, пайхамар вераш хилла уьш, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Хьажа, хӀун ма хаьа, ахьлу байт ву иза. Пайхамар цӀийнан охӀланах ву иза. Цо ша ала аьлла иза. Массарна дуьйцуш ду иза. Дуккха а дикачу наха хьакхачийна истори Хьажа ша ахьлу байт хиларх. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, йоӀ кӀант Хьусайн, Хьасан, хьабохуш болу нах Хьусайни, цуьнан тӀаьхьенна хьабохуш болу нах буй, оцарна хьавогӀуш ву аьлла Хьажа. Шеко яц цунна. Тайпана къурайши олуш хилла Хьажа. Къурайши тайпана. Тахана а вай къурайши а болуш нах болуш бу вай. Цу заман чохь Хьажа а хилла. ТӀаккха ахьлу байт пайхамарс, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дӀакхелхачу заман чохь хӀун аьлла? Ши хӀума дуьту ша шуна, аша и леладахь шу тиллур доцуш. Китабуллахь, Делан китаб дуьту ша, Къуръан. ТӀаккха шен суннат дуьту ша аьлла. Дин ду-кх ша, дин дуьту ша шуна боху. Оццу чу шу хьежахь, шу цӀена тиллур дац аьлла. ТӀаккха кхечу хьадисехь аьлла, цӀена хьадис ду иза. Ша Къуръан дуьту шуна, ахьлу байт дуьту, шен цӀийнан охӀла дуьту шуна ша аьлла. ЦӀийнан охӀлаца лерам бан беза, цаьрга Ӏилма хьаэца деза, цул тӀаьхьа цунна цӀийнан охӀлаца мел бала хьегна, уьш мел байина хууш ду вайн истори. Ша цӀийнан охӀла дуьту шуна аьлча, вай устаз оцу цӀийнан охӀле вогӀуш ву. Цо беана болуш болу некъ, иза суннатаца бен хила йиш йолуш бац. ЦӀийнан охӀла ма ду иза. ТӀаккха назманаш хьокъехь долуш долу хӀума. И назманаш вай юкъехьана яц, уьш пайхамар асхьабаша лелийна болу бу иза. Цара нашидаш олуш хилла цунах. ХӀинца акха нашид мелла инструмент, цхьа цума вовшах а тоьхна, хьо ма хаьий, хӀокху заманчохь ша тайпана яьлла иза. Амма пайхамар замангахь байташ, стихиш йоьшуш волу стаг чӀогӀа грамотный хилла, и ца йоьшуш волу цхьа грамотный воцуш лоруш хилла цара. И болу чӀогӀа хьабахьаш хилла цара, байташ яхар чӀогӀа самукъадо. Къамел хилла церан байташ цӀийнан. Говза хилла-кх уьш. ХӀаъ, говзалла гучуйоккхуш, хьикмат. ХӀунда аьлча пайхамарс, Ӏалайхиссалату вассалам, «Инна мина шшиъри хьикматун», аьлла, бакъволу оцу шиърангахь хьикмат ду шуна аьлла, чӀогӀа хӀума ду шуна аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Хьасан ибн Сабит бохуш хилла. Керста волчу заманахь чӀогӀа и байташ чӀогӀа йохуш хилла цо. Говза йохуш хилла цунна, цхьа а ларалуш ца хилла. Ийман чу веачул тӀаьхьа элча, Ӏалайхиссалату вассалам, элчанна тӀе а гӀуьттина, керста нахана дуьхьал и байташ йохуш хилла цо. Иштта ву хӀара элча, иштта ву хӀара, и хьестош, цуьнан сифаташ дуьйцуш, цуьнан говзалла юьйцуш, дукха чӀогӀа цара вуьйцуш, дан хӀума а доцуш беш хилла. Пайхамарс аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, Бухари хьадисехь Хьасаниг аьлла-кх цо, юха ма ваьллахь аьлла, «МаӀака Жибрил», хьоьца Жабраил малик ду хьуна. Хьайн байташ цӀийнан тӀом белахь аьлла цо. Воккха а хилла иза. Кхечанхьа аьлла цо, доӀа дина цо: «Аллахумма аййидху», и Хьасан чӀагӀвехьа, «би рухьил къудуси», Жабраил малика чӀагӀвехьа иза аьлла. Везан Дела, ахь чӀагӀве ца аьлла цо иза. Жабраил маликца чӀагӀве иза аьлла. Цигахь хӀун хуьлу, цигахь ала эццахь гуш долу-кх вайна, пайхамар, Ӏалайхиссалату, вайна ала мегаш хилар везан Дела, ахь тхуна устаз эвлаяъ ваийтина, цхьана балхана тӀе а гӀоьттина. Везан Дела, цуьнца чӀагӀвехьа со хьайн динехь, цуьнца чӀагӀвехьа со хьан бакъонна тӀехь, ала йиш хилла гучудолу цигахь. Пайхамар ша аьлла, везан Дела, Хьасан чӀагӀве ца аьлла цо, везан Дела, Жабраил маликца чӀагӀвехьа. ТӀаккха Жабраил малик хьоьца ду хьуна, и хьуна гӀо деш ду хьуна. Хьайн болх белахь аьлла-кх цунна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам. И цхьаъ ду. ШолгӀа, Абу Саламас дуьйцу, Дела реза хила цунна. Пайхамар асхьаб вара. «Лам якун асхьабу Расулиллахи». Яра Адабул Муфрад чуьра хьадис ду, имам Бухарис далийна. Пайхамар асхьабаш ма бацара, мутахьаззикъина, цхьа тесна бацара уьш, цхьа гулбелла кхоьлина бацара уьш боху. Самукъане бара уьш, хӀайбате бара уьш боху. «Вала мутамавитин». ТӀаккха цхьа балха бахкаш санна а бацара уьш боху. «Ва кану ятанашадуна шиъра». Охьаховший, шен бӀаьргаш ма гина суна цара байташ олуш, охьаховший гул а лой, байташ оьшура цара боху. Цхьаъ олуш, важа олуш, цхьаъ олуш, байташ оьшура цара боху. «Фи маджали», шайн мажлисашкахь, «ва язкуруна амра джахилийяти», яхана заман чохь, жехӀил заман чохь хилларг белхаш да, уьш хьахдора цара, самукъа а дохкуш, дагадогӀийна, хӀара дагадогӀийна бохуш. Юха Дела хьахавора цара жамаӀатаца. Юха назмаш олура цара. Байташ цӀийнан хаза назмаш олура цара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрга хьажа-хьажа велалора. Велалора. Нехь ца дора цо, велалора аьлла. Бакъ ду боху, цхьа Делан болх хьахӀоьттича, ламаз хьахӀоьттича, я тӀам баха безаш хилча, цхьа динехь долуш хӀума хьахӀоьттича, церан бӀаьргаш, «дарат хьамаликъу Ӏайнай кааннаху мажнун», моьттар дара хьуна, жине хӀу кхетта, и бӀаьргаш Къарза а къарзича, гуп аьлла, оцу Делан балхана чоьхьа бовлий, серьёзно хилий дӀа ма хӀоьттира уьш бах. Амма уьш шаьш ма оьхуш хаманга, нашид олуш, и назм ю-кх, назма а олуш, Делан пайхамар хьахош, хилларг лелларг дуьйцуш, и болх лелош хьабеана уьш, Ӏумар ибн ал-ХаттӀаба шена а эшахь и назм аьлла цхьаьнга, йоьшуш, йоьшуш, цу юкъе ша реза воцуш цхьа дош карийча, саца Ӏа, сацийна цо аса. Реза доцуш долу хӀумаш юкъахь ца хилчахьана, вайн шариӀато магош ду-кх, охьа а хевшина, пайхамар хестош назм аьлла, эвлаяаш хестош назм аьлла, пайхамар асхьабаш хестош назм аьлла, Къуръан, дин хестош назм аьлла, нехан дог а доьлху дера, бӀаьрг а боьлху дера. Иза мага а мегаш, шариӀа хьадахьаш, геннара хьадахьаш хӀума ду иза. Устаз шегара деана дац иза. Делаца пайхамар дага а велла хьадеана хӀума ду цо, Дала къинхетам бойла кхойх. Анвар-Хьаьжа, и мовлид ешар, назма, иштта Ӏарбийн маттахь аьлча, нашид а, уьш а инкарло еш царна дукхахьолехь тӀаьхьарчу хенахь хуьлу-кх вайн. Царна-м, хӀунда бохура, берриг хьаьжийн балхана инкарло еш нах нисло, уьш церан цхьацца кхетам бацарш, цхьацца нисло царна, цхьа ца кхетам боцуш, шайн хӀума тӀе ца кхуьуш. Делахь а и инкарло цхьа Ӏилма а долуш еш яц цара иза. Делан эвлаяашна, оцу Делан гергарчу нахана новкъарло яр а, оцу Делан гергарчу нахана царна дуьхьало яр, инкарло яр а, царна хӀума алар, яппар кхоссар цунах лаьцна ахь аьлча. Дала къинхетам бойла вайх. Кхераме хилар. Вайн массарна хезна хьадис, Дала аьлла аьлла, къудси хьадис ду и цӀена. Шен эвлаяаш шена дов а лаций, шеца дов лацахь аша, ша тӀом дӀакхайкхор бу цунна аьлла-кх. ТӀом кхайкхор бу. ТӀом кхайкхор бу ша аьлла Дала. ТӀаккха шен гергарчу нахана, пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, бусалба стаг юьхь яккхар, бусалба стаг юьхь яккхар, бусалба стаг сий хьашар, бусалба стаг аьшнаш вар. Цу хьокъехь мел беана болуш болу болх Къуръанехь, суннатехь боккха болх бу иза. Обычный бусалба стаг ву иза. Бакъду, оцу веза хилла Деле цхьана хӀуманна къа а хьегна, шайн даьхни, доьзал, дуьне, массо а хӀума дӀа а тесна, Деле кхача гӀиртина болу нах буй, церан забарш Дала цхьаьнгге йойтур яц. Царна тӀекхойкхург, царах дӀахьакхавелларг, уьш аьшпаш бан гӀиртинарг, уьш сийсаз бан гӀиртинарг, берриш а хӀаллакьхила, Ӏазап хила, сийсаз хила гӀо дуьнен чохь дӀабевлла уьш. Цхьаболчара уьш мученикаш бу аьлла дӀадерзадо, сийсазло чӀогӀа еана царна. И Дела дуьтуш вац иза. Дала ма боху ша тӀом кхайкхош ву, ахьа муха бийр бу Делан тӀом, баалур ма бац. Вал-Ӏиязу биллахӀ, вай цунах Дала лардойла вай. Хьаьжас олуш хилла, баккхийчара даиман олуш ду-кх, устаза къамел ахь ца лелийна аьлла, хьо дакъаза вер вац, хьуна инкарло яхь вер вац. ХӀунда аьлча хьоьга и лелош, ца лелош хила тарло хьуна, цхьамма кхетам хьабала безаш бу хьуна цунна, эвлаяан къамел тамашийна хуьлуш ма ду. И хьадосту Къуръано, суннато. Оцу эвлаяан къамел а хьадосту, Къуръан, суннат хьадосту. Уьш связано ду уьш. ШолгӀа, инкарло ца йича хьо кӀелхьарволуьйтуш ву шариӀато. ХӀунда аьлча цхьа пхи шо даьлча, кхо шо даьлча, оцу къамелан хьуна бух карабан хьо юьхьӀаьржа хӀуттур ма ву. Далла, пайхамар, устазан гергахь юьхьӀаьржа ву, нахана гергахь а хӀуттур ву ахь дина долу къамелаш. Хьан шалхе ца хилча, собаре хилалахь, тӀекхуьур ву хьо. Дуьххьара мутаӀелим деша волалучу заман чохь ша цхьаъ ву моьтту цунна. Пхи-ялх хьадис Ӏамийча, кхо-диъ Къуръан Ӏамийча, перевод Ӏамийча, ас со дагадоху хан ю цунна ас. Деша мел деша, тӀаккха хуур ду цунна шена хӀумма ца хаьа. Ӏилманга хьо лекха мел волу, хӀумма ца хаьа хууш дӀавуьгу хьо цо. Ӏилманга жимма хьо хьалаайвича, цхьа ши-бира дехьа ваьллачул тӀаьхьа, суна-м дукха хӀума хаьа хоуьйту цо, жимма дехьа ваьллачул тӀаьхьа, тӀаккха нахаца дӀанисло хьо, кхин а лекха хьалаваьллачул тӀаьхьа, оцу нахана хьалха охьатаӀадо хьайн дегӀ. Ӏилмано охьатаӀаво, Ӏилмо хьуна хӀумма ца хаьа хоуьйту. Цундела вай цуьнан къамелах вай кхетар бац, инкарло йина дакъаза волчул а гӀолехь ма ду, суна ца хаьа-кх, Далла дика хаьа кхунца дерг, цхьа зама еъча кхетар ву-кх со кхунах аьлла, хьайн кхеташ долчунца дӀадахьа. Цхьаъ шолгӀа, масала, аса мовлид ахь хьахиндер бо ас. Мовлид бохуш дерг, цуьнан маьӀна элча хьастор ду-кх цигахь дукхачохь, иштта лелош ду-кх вай иза. Къуръан чохь Дала боху: بسم الله الرحمن الرحيم. فالذين آمنوا به. Оцу пайхамарца ийман диллина хилла болуш болу нах, وعزروه, и вазвина, и вазвина болуш болу нах, ونصروه, цунна гӀо дина хилла болуш болу нах, واتبعوا النور الذي أنزل معه, цуьнца доьссина долуш долу Къуръанан нуран тӀаьхьабевзина нах, أولئك هم المفلحون, шеко йоцуш декъала хилла нах бу уьш аьлла. Шеко йоцуш декъала хилла нах бу уьш аьлла. Хьажа, وعزروه боху Дала Къуръан чохь. Догахь ТӀаьхьабазар а хьахийна цо, тӀаккха цунна гӀо дар а хьахийна цо, цуьнца ийман диллина хьан юкъарчу и вазвинарг аьлла цо. Цундела пайхамаран асхьабаш и вазвеш хилла-кх, байташ яьхна цара. Массо а Ӏеламнах шайн жайна яздеш Ӏадат хилла-кх церан пайхамарах лаьцна цхьа байт язъеш, и вазвеш, хьалавоккхуш, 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 и вазвеш, цунна сигалш доккхуш. Иштта и мовлид уггар хьалха хӀун ду хаа деза вайна? Иза до Джамалайл бохуш, хьаьжин доттагӀа хилла шайх Джамалайл олуш, пайхамар тӀаьхьенах волуш, Ӏалайхиссалату. Цо язйина элча хестош, цо язйина байт, беркате байташ ю уьш. Уьш хӀунда доьшу ахь аьлча, ва Дела, доьшу ахь цига вазвар ду ахь гучудоккхуш, юха Далла шукр дар гучудоккху ахь цигахь. Дала хӀун боху? Ша хьуна делла долуш долу ниӀмат дуй, аса гуча а даккха боху, юха шукр а де цунна боху, куралла ма е боху. Пайхамар хьадисехь деана ду, Ӏалайхиссалату вассалам: «Инна Аллаха юхиббу», АллахӀ Дела дезаш ву, тӀаккха, «ан юра асара ниӀмати Ӏала Ӏабдихи», шен лай тӀехь, шен лайна ша делла долуш долу ниӀмат лар ган дезаш ву. И гар АллахӀ Дела дезаш ву боху. ХӀунда и гуча а доккху цо, шуна гойту аса Дала хӀара дика дина суна аьлла. Юха хастам бо аса Далла. Пайхамар цу боху ладугӀур ду, Ӏалайхиссалам. ЦӀена хьадис ду хӀара. Бухарис шен жайнахь далийна ду хӀара. Дела реза хила цунна. Дика ладугӀур ду вай кхунга. Джабир кӀант Ӏабдуллас дуьйцу иза: «Ман суниӀа илайхи маӀруфун». Цхьана стаго хьайна дика болх бахь, «фальюджизхи», оцу стагана бекхам белахь боху. Хьайна динниг юха дӀаделахь цунна боху. «Фа ин лам яджид ма яджзихи», хьайна цо дина долуш долу диканна дуьхьал цунна бекхам бан хьан ницкъ ца кхачахь, «фальюсни Ӏалайхи», хаставелахь и стаг боху. «Фа иннаху иза асна Ӏалайхи», ахь и хеставахь, «факъад шакараху», цунна шукур динарг ву хьо боху. «Ва ин катамаху», хьайна дина долуш долу дика ахь хьулдахь, хаста а ахь ца вахь, доӀа а ахь ца дохь, бекхам а ахь ца бохь, «факъад кафараху», цунна букъ берзина, цунна инкарло йинарг ву хьо боху тӀаккха. ТӀаккха хьо хӀумма а ма ца хуьлу. Пайхамар цу боху, нахана шукур ца деш волу стаг ву, Далла а шукур дийр дац боху. Нахана баркалла ца олуш волу стагана Далла баркалла Ӏемир дац цунна боху. Метта хьадисехь пайхамарс хьайна дика болх бинчунна дика болх бехьа, я хаставехьа, я доӀа дехьа, аьлли цунна. Вай элчано санна, Ӏалайхиссалату вассалам, лаьтта букъа тӀехь дика болх бина цхьа да вуй? Валлахил Ӏазим, вац-кх. Шен уммат, хьажа, «умматун мархьуматун», Дала шен уммат къинхетам бина уммат ду аьлла цо. Къемат дийнахь Ӏазап гур дац дуьнен чохь, мохк бегор шен, питана шен, тӀамашех чекхдер ду иза, и Ӏазап Ӏовшар бахьана долуш, къемат дийнахь Ӏазапах хьалхадиттина уммат ду аьлла, цхьана а хьастийна цо. Элча бахьана долуш яр дина ас. Къуръан аятчу пайхамарс, Ӏалайхиссалам, «тажаваза ли», со бахьана долуш Дала тӀехдеккхи-кх, «ал-хатӀа», галваьлла аша динарг Дала дӀаоьцуш дац шуна, «ван-нисян», тӀаккха вицвелла аша динарг Дала дӀаоьцуш вац шуна, «ва мастукриху Ӏалайхи», шуна ницкъ шуьга дайтинарг Дала дӀаоьцуш дац шуна, со бахьана долуш аьлла ас пайхамар. «Тажаваза ли», ай, «ли аджли», со бахьана долуш, ца дина хьуна Муса бахьана долуш, Ӏийса бахьана долуш, кхин болу пайхамар, со бахьана долуш Дала оху белла хьалхабиттина шу аьлла. Цундела вай доӀа деш а олу, оцу элчан дуьхьа, оцу хьадисан тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам, тхоьгара яьлла гӀалат а, оха вицвала динарг а, ца дина долу хӀуманна гечдехьа аьлла доӀа до-кх, оцу элчано, Ӏалайхиссалам, ша бахьана долуш АллахӀ Дала дукха хӀума гечдо аьлла цо гучудаьккхина дера. И элча бахьана долуш, Ӏалайхиссалату вассалам, ша аьлла долуш долу неӀалт, везан Дела, оцу ша дӀааьлла неӀалт цунах къинхетам беш, и дан хьуна герга вуьгуш хилийта ахь бохуш, оццул вайца дика хилла волу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн доӀа деш волу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏайшата аьлла-кх, цо, Дела реза хила цунна, тӀаккха Ибн Хьаббанас дуьйцу иза, Ӏайшат, пайхамар, Ӏалайхиссалату, цхьа велавелла, векхавелла волуш юьхьаваьлча, Ӏайшата элира, цхьа дика дехьа шена элира цо. ТӀаккха Ӏайшата аьлла, хьуна доӀа дина-кх цо, везан Дела, оха Ӏайшатан яхана заман чохь, тӀейогӀу заман чохь, къайлах, къулах хууш ца хууш летийна къинош гечдехьа аьлла доӀа дича, Ӏайшата ела а елла, елаелла, елаелла, хазахетта, цунах самукъадаьлла Ӏайхара аьлла ду-кх, аса дукха хазахетта, когаш тӀе ца латталуш. ТӀаккха элира, сан дегӀ карахь долчу Делах дуй ма бу ша, пайхамарс, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара доӀа сайн умматан хӀокху ламаза тӀехь деш ма ву ша. ТӀаккха хьажахь, цунна бекхам бан вай ницкъ ца кхочу. Хьадисехь бен ма боху цунна бекхам. Вай ницкъ ца кхочу. Вай ницкъ кхочург хӀун ду? И хеставар ду вай ницкъ кхочург, и вийцар ду вай ницкъ кхочург, мовлид дешар ду вай, дийнахь-буьйсанна и хеставар ду вай, цунна конкурс ян езахь, кхидӀа дезахь. Даиман и вийца а вуьйцу, байташкахь и хеставар вай ницкъ кхочуш, хастош хьо и вацахь, доӀа деш хьо и вацахь, бекхам беш хьо вацахь, хьо букъ берзинарг ву ниӀматан аьлла-кх, вай Дала лардойла цунах. Оцу кӀел воьду. ШолгӀаниг пайхамар, Анаса дуьйцу, Дела реза хила цунна, пайхамаран асхьабаша аьлла-кх: «Захабал ансару», аьлла-кх, мухӀажиринаш аьлла-кх, мухӀажиринаш тӀебаьхкинарш бу-кх, и маржа ансараш йоӀ, ерриге ял эцна дӀабаха-кх шу аьлла-кх. Пайхамарс аьлла, Ӏалайхиссалату, ла аьлла: «Ма даӀавтумуллахӀа лахӀум», шу оцу ансарашна доӀа деш мел бу, «ва аснайтум Ӏалайхим бихӀи», шу уьш хестош мел бу, цаьрца декъа ду шу аьлла. Цундела уггар тӀех хасто хьакъ верг вай элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха хьан ваша а хьастор ву, хьан да-нана а, хьан луъург хьастор ву. ШариӀатехь бух болуш цӀена хӀума ду-кх иза. Къуръан чохь Дала вазве боху. Къуръан чохь Дала хӀун боху? БисмиллахӀиррахьманиррахьим, тӀаьхьара аятца дӀадерза ду аса хӀокху дерг. Къул боху элчане, Ӏалайхиссалату, бифадлиллахӀи, Делан комаьршонах, ва бирахьматихӀи, оцу Делан къинхетамахий, фабизалика, и комаьршо оцу къинхетамах, фальяфрахьу, гӀадгӀойла шу, баккхий бойла шу, самукъадолийла шу боху. ХӀува хайрун мимма яжмаӀун. Аша мел гулйина долуш долу керста наха, дуьнен чохь долуш долу хӀуманаш дуй, церал гӀолехь ду шуна боху, тӀаккха Делан комаьршонах, Делан къинхетамах шу даккхийдийр дара. Пайхамар дуьнен чу ваьлла де, иза Делан къинхетам боьссина де ду. Вай цу дийнахь даккхий а дийр ду, вай цу дийнахь самукъа а до, вай цу дийнахь кхоьлина ца хуьлу. ХӀунда ца хуьлу, меттахь пайхамаран асхьабаша тесна а бацара хьуна, кхоьлина а бацара хьуна, тӀегулбелла а бацара хьуна, хӀайбате бара уьш, самукъане бара уьш аьлла. Цхьа Делан болх хеттачул тӀаьхьа, тӀехӀоьттичул тӀаьхьа бен тӀаккха серьёзно дӀахӀуьттура уьш аьлла. Цундела вай элча веанчу дийнахь самукъадолу вай, цуьнан цӀе яьккхича самукъадолу вай, и хестош бусалба нах вовшахкхетча цигахь самукъадолу вай. Пайхамаран Ӏадат хилла, нехан чу вахча хӀума йиъчул тӀаьхьа, шена цхьа ламазан меттиг билгалъяккха волуш хилла, цигахь ламаз а дой, Везан Дела, окху цӀийнан охӀлунна аьлла, доӀа дина бен пайхамар дӀавоьдуш ца хилла, вай кхайкхина болчу нехан чохь вай кхача биъчул тӀаьхьа, и элча хестор вай дийций Къуръанехь, суннатехь муха ду, цул тӀаьхьа доӀа до-кх вай царна элчан суннат тӀе долу дера. Дала къинхетам бойла. Ӏунвар-хьаьжа, Дала диканца бекхам бойла хьуна. Суна схьахетарехь, вай хьовсархоша пайда оьцу хир бу аьлла хета суна, пайда эца мегар ду оцу чулаца бен долуш оцу хазачу къамелах. Хьажахь, хӀинца тахана мовлид ешар, вирд, еарий оршот, устаз, эвлаяаша тӀебина болу болх а, иштта вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо дуьйцуш дерг, и дерриге вайна оьшуш дерг хилча, вай догӀмашна, вайна пайда дерг и хилча, цунна инкарло яр хӀунда дуьйцура, и ца леладар иза ма бу вайна эшам даккха. Ду. Иза ца леладар бу-кх вайна эшам. Дера бу. Дера бу. Дера, Дала оцу эвлаяийн болх а, тӀаккха вай элчан суннат уггар хьалха иза леладар, тӀаккха оцунна иза хьаэцар, синкхетам а, хьекъал, ийман лойла-кх вайна. Вай тахана долуш долу къамел, вай къамел оцу хьажа Илсхан-Юртара шайх Мубарик-хьажа иза махках валарх лаьцна, оцу дийнах лаьцна, иштта цунах дара вай. Ахь цхьа доцца ахь дӀадерзош, оцу и хьажа махках ваккхар, цул тӀаьхьа цуьнан доьзалш, уьш махках бахар вайна хаа ма хаьара цхьа шо. ТӀаккха цара лайна йолуш йолу хало, иштта хало лара бахьана долуш делахь, хьажа вирд а, еарий оршот, зикар юкъа а даьккхина, цул тӀаьхьа иза цу болуш волу, цунна хилла тӀаьхье, цо муьлхачу, цунна дуьхьал цо хьаэцнарг хӀун ду, цо ша юкъа доккхуш оцу. Масала, хӀинца шен муридашна цо вирд хьехна, зикар, и мовлид, еарий оршот, и дерриге цо юкъа даккхарца, тӀаккха и цо лайна болуш болу бала а, цуьнан доьзалш лайна болуш болу бала а цунах лаьцна иштта. ХӀинца вай таханлера хӀара передача эр ду-кх, леррина ю-кх вай. ТӀедогӀуш долу 3-гӀа январь, хьажа махках ваьккхина ву аьлла, сацам бина лаьтташ ду-кх вай иза. Хьажа олуш хилла ша иштта махках вер ву шен хан тӀекхаьчча, цо иза олуш хилла цо, шен тӀаьхьа бевзачарна къадош хилла цо иза. Вай элча ваьккхина, Ӏалайхиссалату вассалам, махках, юха чу а веана иза. Иштта дуьне бала, пайхамарс аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, цомгуш волуш Абу СаӀид ал-Худрис аьлла, цомгуш волуш элча волчу вахара ша, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа дагар дара цунна. ЧӀогӀа цомгуш ву, элира цо, хӀун дийр ду, элира, иштта пайхамарша, Делан гергарчу наха, дикачу наха, иштта цхьацца баланаш сийна Дала зуьйш бу, цхьаболчарна чӀогӀа ло аса, цхьаболчарна гӀийла ло аса аьлла. Бакъду аьлла, тӀаккха пайхамарс, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаболу нах шайна шуна аьлла, цу сахьаб тахана шуна хӀума елча хазахетар дарий шуна аьлла, деши делча, дети делча, говр елча, хьаба елча хазахетар дарий шуна дара аьлла, шайн баланаш белча хазахетар хьуна царна аьлла. Шуна хетташ долу хазахетар хьуна царна кхин а чӀогӀа шайн бала белча, алхьамдулиллахӀ, везан Дела, со дагавеа хьуна, со вийза хьуна аьлла. Цундела хьажа Бала бала кечйина ю ша олуш хилла цо. Цунна бала а белла. Дала аьлла боху цунна, вай хӀинца хьалха элира, муха аьлла аьлла хьан хаттар дича, мухьаддисунаш боху шен умматах цӀена хьадисехь. Илхьамаца Дала хабар, тӀаккха Делера вахьйу дуй шайга дуьсуш. Муса-пайхамарна нанна а ма доссина вахьйу. ХӀара бала окху махкахь токху, махкара арахь токху аьлла. Пайхамарца махкара арахь ма текхна, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьуна гергахь деза дерг лелор дара ша аьлла цо. Шен гергахь махках валар деза ду хьуна аьлла. И тӀелоцучара тӀелаьцна цо. Цунна доьзало а бала лайна, цунна тӀаьхьа вуно а бала лайна, цунна йиша-ваша а бала лайна, атта кхаьчна дац цаьрга и, цара хьабеана болуш болу болх буй, атта кхаьчна бац. СаӀдул бохуш цхьа хьаькам хилла. Хьаьжина тӀе вахча, хьаьжина тӀе оьхуш болу нахана тамаш бина-кх цо. Хьаьжига аьлла цо: «Важа хьаькам ма ву, хьуна тӀехь болуш болу духарий, ши шайн мах бац хьуна тӀехь долу духарий. ГӀийла ву хьо, миска ву хьо. ТӀаккха хьуна тӀехь гӀиттина, хьуна тӀе хӀунда оьху те хӀара нах?» аьлла-кх цо. Ша саннарш хилча, кхин а хилча. Ӏедал балахь саг хилла. Ӏедал балахь саг, хьаькамах стаг хилла иза. Цунна должность дага ца йогӀу цунна. Хьуна тӀе оьхуш бу-кх хӀорш, аьлла цо, Урс-Мартанахь хилла ду иза. Ши шайн мах болуш духар дойтучохь хьуна тӀе аьлча. СаӀдул, элира цо, иштта дӀахьаьжча, чӀорам олу-кх свечках. И чӀорам гуш буй хьуна аьлла. Нахана серло а йоккхуш, шен дегӀ дагош дуй цо аьлла Дела. ХӀокху дегӀан Ӏазап даьллачул тӀаьхьа бен и нах шена тӀаьхьа хӀиттина, атта хӀиттина бац хьуна уьш аьлла-кх цо. Атта хӀиттина бац хьуна уьш аьлла, СаӀдул аьлла. СаӀдул цунна тӀаьхьа а вухуш, цо бохург деш, цунна дика стаг хьавеана иза, Делан къинхетамца. Цхьаъ шолгӀа хьаьжа махках вогӀуш. Вайн ма хаьара, хьаьжа ша тӀом вай дакъа дац, цкъа хьахийра-кх иза. ТӀаккха хьала ваха керста нах дӀавигина, вигар бахьана хӀун ду, тавхьид бахьана долуш вигина иза. Юха яккха тавхьид тӀехдеттахь вайн цхьаболчу наха, и тавхьид даржош лелла иза. Исторический факт ю кхунна, гӀалгӀаша шаьш дуьйцу, иза Несар-Коьрта хьаьжа вахар. Имам Шамил шозза а шен эскарций цаьрга иман дилийта вахча, шозза а юхатоьхна цара. ГӀуллакх ца хилла цунна. Ницкъ ца кхаьчна цунна цаьрга иман дилийта. Джихад чу чу вахана ницкъ ца кхаьчна цунна. ГӀалгӀай къоман. ГӀалгӀай къоман. ТӀаккха хьаьжа шен вешин Мовсар волла а вайша ГӀалгӀай махка вахча, ца вахча вер вац. Вай цигахь дин вежарий бу, азаллехь дуьйна Делаца иман диллина. Иза фитрат олу Дала Къуръан чохь, пайхамар хьадисехь вара, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа а бер ма дац дуьнен чу долуш, шен кийрахь ислам дин долуш бен. И ислам дин хьан меттах даьккхина. Хьаьжа дӀавахара цига, турмалчохь хьоьжуш Ӏаш болуш Несар-Коьртахь болу эскархой, цхьаъ ван ву кхуза вогӀуш. Яра мила ву ца хаьа вайна, тӀамаца вагӀахь летар ду вай, тӀехволуш валахь, цхьа мисса саг волуш тера ду вара, цхьа хӀирий мехкан цхьа дехьа волуш. ТӀехболуш нах балахь, гӀо дага ду вай царна аьлла. Хьаьжа тӀевеачул тӀаьхьа, хьо ла а вуй, хьо тера вуй аьлла, иштта нах хьагулбелла болуш. Карамат ма ю иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, базаршкахула волавелла лелаш хилла-кх: «Къулу ла илаха иллаллах туфлиху», алийша ла илаха иллаллах, декъала хир ду шу бохуш. Шена тӀе песок йиттича, шена тӀе продукт йиттича, ша човхийча, ша дӀатеттича, хӀун а дича, и бохуш лелла-кх иза. Иштта хьаьжа дӀа а вахана, хьо хӀунда веана кхуза? Герз дац хьоьгахь, миска ву хьо, гӀийла ву хьо, цхьа пекъар ву хьо аьлла-кх. Хьо хӀун дахьаш веана аьлча, азаллехь Дала вашалла вовшахтесна вай, вежарий ду аьлла. А гучудаккха веана ша аьлла-кх. Цу хенахь ийман диллина бац уьш. ТӀаккха пайхамар хьадисехь хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам? Дика нах муьлш бу аьлла, уьш хьан ма гина Дела хьахо дагадогӀуш берш бу аьлла. Девзаш дуй вайн хьадис массарна? «Иза руу зукираллах». Уггар шен умматах дика нах бу хьуна, уьш ган ма гина Дела хьахо дагадогӀу хьуна. И хьаьжа хьан ма гиннахь, тӀом, хьагӀ, ассо, мохк, имам Шамил тӀом шадерг дицделла-кх царна, гӀап аьлла дегӀмаш лаьцна хилла-кх церан. Хьул азаллехь дуьйна цхьа болх ма бу хьан баш. Хьан ма гина Дела хьахо дагадеана-кх царна. Церан дуккха а къамел хиллачул тӀаьхьа цигахь хьаьжас аьлла-кх вай элчано базарахь, арама урамашкахь ма аллара: «Къулу ла илаха иллаллах туфлиху», алийша и ла илаха иллаллах шахадат далош декъала хир ду шу аьлла. Хьалхарчо шахадат далийра, Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъвеш. ТулгӀенаш санна хӀорда тӀехь и шахадат иштта тӀехьарчара олуш, тӀехьа магӀаршка ара олуш дӀадахара иза. Эццахь и хьаьжо цаьрга ла илаха иллаллах аьллачун Дела цхьаъ вайтира цаьрга. ТӀаккха элча, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъ вайтира цаьрга. Хьаьжа дӀавоьдуш хиллера цигахь. Эццахь элира цо: «Ахь хӀун деана? Ахь деанарг дезара тхуна», аьлла. ТӀаккха бен хьаьжас ша деанарг хӀара ду хьуна, сулахьанаш тӀаккха бен хьалдаьхна дац боху цо. ХӀунда аьлча хьаьжа цига тавхьид кхайкхош веана ву. Дела цхьаъ вар дахьаш веана ву и цига. Зуькарш, мовлидаш эцна вахана вац и цига. АллахӀ цхьаъ ве аьлла, ваха ван цара, ва а вина, и цхьаъ тахана гуш ду вайна. Ахь деанарг дезара аьлла цара хеттича, ас деанарг а ду шуна хӀара аьлла, тӀаккха дӀаделла-кх цо и царна. Тахана уьш Дела цхьаъ вина а бу, пайхамар бакъ вина а бу, бусулба вежарий а бу, вирд вежарий а бу, тӀаккха хьажа устаз а волуш, вай цӀахь а иштта цхьацца гуш ду-кх массо а маьждиг дуьзза а долуш, алхьамдулиллахӀ. Делан эвлияах беркат даьлла царна. Вайна а даьлла иштта беркат. Хьажа волу зама муха хилла йоьхначу заман чохь? Пайхамар ваийтина, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар йоьхначу заман чохь элча, Ӏалайхиссалату вассалам, веана. Хьол дан ма-динна зудабераш дӀадохкуш, ас-ой, нах хьийзош, гӀелалой, ширкаш, идолаш, массо а болх баьржа йоьхначу заман чохь веана элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо уьш хьа цӀана а бина, Дела цхьаъ вайтина, дӀахӀоттийна. Пайхамар, вай хьажа вогӀуш, нохчийн къоман вогӀучу заман чохь, цу заман чохь историкаш вай ладоьгӀча, тӀаккха 2045 герга бен стаг висина ца хилла, 250 тысяч стаг бен кхин висина волчу, хӀунда аьлча даиман тӀемаш беш хьабаьхкина бу нохчийн къам. Оцу имам Шамил волу заман чохь къаьсттина дукха адам дӀадаьлла вай. ТӀемаш беш дукха адам дӀадаьлла. ТӀаккха хьажа, 61 года, 1861 года, дукхах болчара. Салахь са иштта элира иза вай муфтис. Иза ГӀалгӀай махка вана, цаьрга Дела цхьаъ вайтина, тавхьид дӀа а кхайкхина, Ӏакъидат царна дӀа а йовзийтина, хьажа хьавеана. ТӀаккха керста нах цунна тӀехь, царский Ӏедал ду, следить деш хилла. ТӀаккха историкаш хӀун баха? Баккхий дӀабахана баккхийчара хӀун боху? Хьажа дуккха опасно вара боху царна имам Шамил вара. ХӀунда аьлча имам Шамил вара тӀаьхьахӀоьттинарг Ӏехалуш хилла, сехьа волуш хилла, гал волуш хилла а тарло. ТӀаккха шена цхьа караеана йолу хӀума, ахча хӀума караеача, дехьаваьлла, и цхьана агӀор Ӏехо хьовсур дара, охунна тӀаьхьахӀиттинарш Ӏехалуш ца хилла. ХӀара тоба кхунна шорлуш ю, хӀо махкахь хӀара болх баржий цо, ГӀалгӀай махка вахана хӀара болх баржий цо, цунна гӀуллакх хир дац аьлла, цара кечам бина цунна тӀехь болх дӀаболийна цара. Кхечара и дӀаваха. Лаьца. Лаьца а лаьца, и махках ваккха. Цул тӀаьхьа хӀун боху? И юха и ГӀалгӀай махкара хьавахча Гуьржи ваха кечвелла хилла хьажа. Царна ла илаха иллаллахӀ аьлла, цара тавхьид дӀакхайкхо кечвелла хилла. Цара и тӀелоцур а вара. Амма цхьа Делан кхел лела а лелла, оцу керста наха хьа а лаьцна, хьажа лаца а лаьцна дӀавигна. Набахти чу а ваьлла, цигара дӀакъайлаваьлла, цунах дика хууш дац. АллахӀан дика, АллахӀан дика, цунах дика хууш дац. ТӀаккха цо ша олуш хилла ша къайлавала веза. Эвлаяийн къамел тамашийна хуьлу. Цуьнан маьӀнах Дела а хуур, Даллий, пайхамарний, оцу устазан бен хуур дац цунах. Вай тешаш хир ду, иза къайла а ваьлла, вайна и гур а ву. Къуръан чохь Дала боху, тӀаккха, «ونفخ في الصور», Исрафил малайко хӀуп ар ду зурманчий, «وصعق من في السماوات والأرض إلا من شاء الله». ХӀо лаьтта буху тӀехь массо а са, чуьрк, чӀерий, мӀерий, стигалахь мел йолу са чохь мел долу хӀума, къематдийнахь Исрафил малайко зурма хӀуп аьлча, буппа дала а делла, дӀадер ду аьлла-кх, Дала шена луург воцург вуьтур ву аьлла. Цу юкъа мила воьду вайна ца хаьа. Цу юкъа Жабраил малик лоьхур хир ду, кхин а гӀуллакх хир ду, Делан къайленаш ю уьш. Цу юкъа мила воьдучу Дала шена луург вур ву аьлла, но вуьссур хилар Къуръан чохь хьааьлла Дала. Милла а вала. Иштта и махках волуша, тӀаккха Мединат охӀлуна элча ма-лаццаре, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе гӀалгӀаша иштта вай устаза тӀелаьцна хиллера аьлла, иза а лелара царна тӀехь. Иштта и махках а ваьккхина, цул тӀаьхьа цуьнан доьзал а махках баьккхина, вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан доьзал арабаккхарх тера Маккара. Иштта цигахь хӀункар махкахь Турци хилла-кх иза, цигахь цара баланаш а лайна, халонаш а лайна, цигахь массо а, цига тӀаьхьа а оьхуш, хьа а оьхуш, цигара къамелаш хьа а деш, бан цигахь уьш дӀа а боьхкина, цхьаберш церан тӀаьхьенаш цӀа а еана, иштта хӀара хаза болх бита а битина, дӀавахана-кх, вахана лелаш вара. А ваийтина ву хӀунда олу аша цунах? Ваийтина цхьаъ дахьаш веана хила везаш ма ву аьлча, и пайхамаршна тӀехь лелаш дац, и ваийтина бохуш долу дош аьлча, эвлаяанна тӀехь лело мегар дуй аьлча, мегар ду, хӀунда аьлча пайхамарс, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабашка аьлла: «إنما أنتم», дара тӀехь, «بعثتم ميسرين», шу бахкийтина, дай деш бахкийтина шу аьлла. Хала деш бахкийтина. Нахана тӀехь дай деш. Цундела устаз хӀума дай деш веана, халаниг дахьаш ца веана ас. Шен хӀума Къуръанехь ду шуна, шен хӀума суннатехь ду шуна. Ӏеламнах, шайн, шайн жайнашкахь дац ма алийша, и тӀехь долу, хӀара болу тӀехь болу жайна дац алийша шайга олуш хилла устаз. Иштта аьлча нийса хир ду шу аьлла. Далла, пайхамарна гергахь. Къинхетаме волчу Дала къинхетам бойла-кх вайх. Анвар-Хьаьжа, боккха чулацам болуш, хьехам, хаза къамел хили вай хӀокхунна тахана вай дуьйцун долчунах. Вайна ма-хаъара, эвлаяийн болх лакхара бу, ахь ма-аллара, эвлаяийн болх тамашийна бу, вай хьекъалш, дукхах болчийн хьекъалш тӀекхуьур доцуша, лекхара белхаш бу-кх оцу эвлияийн белхашах. Вайшинна тахана кхуза хила долуш долу хӀара болх бахьана долуш, хӀара вовшахкхетар, хӀара къамел бахьана долуша, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, дуккха а наха кхунах пайда а оьцур бу, хӀокху къамелах, эвлияийн балхах, иштта Илсхан-Юьртара оцу хьажийн балхах а, наха шайна цхьа эхартахь шайна пайдехь дерг Дала мукъалахь хьаоьцур ду. Дала мукъалахь. Анвар-Хьаьжа, хьуна кхуза варна а, къамел дарна а хьуна Дела реза хила. ХӀинца вайшинна къамел дӀадолуша, суна сайн белхан накъостийн цӀарах, вай массо а зрителаш, хӀокху чохь хин болуш массеран кхеран цӀарах а, хьуна баркалла ала луур ду, Дела реза хилийла хьуна. Иштта сан куьйгалхоша суна тӀедиллина дара хьуна хӀара благодарственный, хӀара кехат, хӀара хьуна дӀакховда, Анвар-Хьаьжа, Дела реза хилийла хьуна. Дала сагӀа дойла, везан Дела. Дала нахана, бусалба нахана беркате а волуш, пайдехь а волуш войла хьо. Дела реза хила, Дала сагӀа дойла. Дала Делан гергара нах безар, церах дашар, тӀаккха церах пайда эцар, уьш безачарах дойла вай. Делан гергара нах безар ма бац АллахӀ Дела везачул тӀаьхьа бен. Делан гергара нах безар ма бац, пайхамар вараш безар ма бац элча везачул тӀаьхьа бен, Ӏалайхиссалату вассалам. Царна инкарло йийр ма яц. ТӀаккха Дала Ша оьгӀазваханчо бен, тӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан некъа тӀе дӀаваьллачо бен инкарло йийр а ма яц. Дала мукъалахь, тӀедогӀуш долу 3-гӀа январь дагалецамаш хир ду-кх вай, цу дийнахь шийла дан а хилла хьажа махках волуш долу де. Оцу шийлачу ден цигара олхазар дӀа а ца дахало, ша а лелха а лелхаш, чӀогӀа шийла дан хилла иза. Оцу дийнахь и дӀа ца вигийта гӀерташ дуккха а наха тӀом а бина, хьажа ма бе, Ӏа тӀе бохуш лаьттачарнахьа, Ӏийр дац шаьш чу а дахана, шайн бераш гай тӀехь ловза а деш, Ӏалур дац шаьш, юьхь яц шайн бохуш тӀом бина цигахьа, вай муфтис олуш хезна суна, 673 стаг дакъа Ӏадиллина цигахь. Хи чохь хилла боху и тӀом буьйцуш. Цхьаберш севцна, тӀаккха юкъа ца гӀерташ, охьа хьажий къамел лардан гӀерташ. Цхьаберш иштта, тӀаккха цу дийнахь хьажа элира боху, шен хьажа элира боху цу дийнахь. ТӀаккха тховса воцург хилла карий вайна, верг воцуш карий вайна аьлла. Ткъа пайхамарс, Ӏалайхиссалату вассалам, масане нах бу оха лаьтта букъа тӀехь, нахана бевзаш боцуш, стигалахь долу охӀлан бевзаш болуш. Масане нах бу оха лаьтта букъа тӀехь гӀарабевлла а болуш, стигала охӀлангахь уьш муьлш бу а ца хууш аьлла-кх. Вай муьлш бу а ца хууш, стигалахь гӀарабевлла болу нахана тӀаьхьадазар, уьш бовзар, церах башар лойла-кх вайна. أستغفر الله لي ولكم والحمد لله رب العالمين. Шуна а Дела реза хила, совгӀат Дала сагӀа дойла.